Mi kim zuau, tua bangin mi kim zuau mawk hileh zuau gen loh ding, nipi sim hun simah hong gen i siate, i makaite, gam makaite ahi zongin thukhen mang zumpite ei leh zuau gen mah uh hiam? Leitung mihing zuau gen lo a om diam? Cihuai zaw hi. American milipi a lang bangin hici bangin a kidot ciang kinampisakin minam deidanna lungsim ka nei kei hi. Mihing khempeuh liangko kikimin ka it thei, ka mu thei, manpha ka sa hi ci-in ah dotna dawng uh hi. Ahi zongin Google i thuzonna ciaptehna ah hileh minam deidanna vun a vom a kang a naipak cih bangin ah i mel pianzia, i piankhiatna mun le mualte tungtawnin kideidanna le kisimmawhna kammal hoih lo nisimin ah kizong den hi ci hi. Bek tham loin big data a kici hici bangin ah kuama theih loh kala a kizong, kuaman hong theihpih het loh device tung pana a kizongte ciaptehna ah American gambup ah nisimin weather khuahun cih etna sangin video hoih lo, nu le pa omkhopna video a kizong pen tamzaw den hi ci hi. Ahi zongin mikim pen a dik hithiat, tua bang lungsim a nei lo danin kiom, kiom phiuphiau lela tua bang videote a en ngei lo le a lunggulh lo danin kiom hi. Ahi zongin a kikhem thei lo hih big data-te in mihing lungsim taktak le a gamtatna uh hong zongkhia hi. US gamah mite in deidanna lungsim ka nei kei uh a ci hangin nisim naisimin ah a zon uh kammalte ah tua bang simmawhna kammal, deidanna kammal hoih lote zong den ahih manun a lungsim tawng uh ah tua mite genkhak lo ah vom tinten lai veve hi cih kimukhia thei hi. Tua hi a mihing khat peuhpeuh in a genkhiat le a sepkhiat kilamdang, a lungsim tawng taktak kigenkhia lo a tuate pen zuau phuak mah hi veve hi. Hih bang i zon theih nang, mi lungsim tawng i theih theih nangin ah big data i cihte in ah tuhun ciang IT khantohna tungtawnin ah tampi hong huh thei hi. Mihingte pen midangte a khem bek hi loin ah ei le ei, amah le amah mahmah zong kikhem a, tua zong a poimawh mahmah khat hi. I lungsim kikhem den, hih an lim na lengin ah ka cidam nangin ah hoih lo hi cih thei mahmah, thei sitset tel mahmah napi in a hiang phamawh kei, duh ka hih ciangin ah ne lel ning, tua bangin ah hong piang pah sam ken cia ci-in ah mihing pen ei le ei kikhem thei hi hang. Thukanna in ah US a om pasalte thu kidong a, dong kawikawi in kum khat sungin condom bangzah zang na hiam ci-in a dot uh ciangin pasal a dot khempeuh uh zat a kaihkhop uh ciangin 1.6 billion zang hi ci hi. Tua bang mahin numeite i zat dong leuleu uh a 1.1 billion zang hi ci-in numeite in gen hi. Hih lai mun santakah 0.5 billion kikhai hi. Hih condom pen a tamzaw in ah numei le pasal i zat khop hi a, tua lai santakah pasalte gen a dik ahi zenzen ah, a man ahi zenzen le numeite zuau phuak hi ding a, numeite i gen a dik a man ahi zenzen le pasalte in zuau phuak hi ding hi. Tua tawh hong man lo in ah tuhti tan ah bawl a minthang mahmah company Nielsen a kici in US gambup ah kum khatin condom bangzah kizuak hiam cih hong kan uh ciangin ah million 600 bek kizuak hi ci hi. Numei hitaleh pasal hitaleh in a man gen lo a, tua ahih manin amaute zuau phuak suak hi. Hih bang thu ah a kithang gen nuam lo nu le pa vai ahih manin a man a kigen lo hi kha inteh zong kici thei hi. 2016 kum US kiteelna ah a taktak mekhiatna hi lo kam tawh dotna ah khatvei kuan zo ding cih dotna kinei a, a omzia, a thugenzia a kideih khol lo Donald Trump pen mi tampi in deih khol loin tua bang dotna a kikaihkhop ciangin Donald Trump in President kidemna a zawh nang lamet om vet lo hi. Ahi zongin kiteelna hong man ciangin Pu Trump in ung zo in President hong ngah hi. Tua lai santakah mipite in a lungsim takpi uh genkhia ngam lo cihna kilang hi. Bang hang hiam cihleh Trump a deihna uh gen le a vang uh kiam kha ding, mi theihkhialhna le mite neu muhna om kha leh ci-in ah a lungsim tawng uh midangte maitang zahtakna lel in ah thuman gen loin zuau thu a gen tampite hang na hi hi. Tua ahih manin ah mihingte in zuau gen kinken hi. Zomite zong minam dangte mah bangin zuau a gen mahmahte hi hang. Mi citak, mi thupi i cihte sam hang minam dangte bang sangin ah zuau limzat zaw tham lai hi hang. Nam dangte sangin ah thuman gen ding hamsa haksa a sa zaw tham minam khat kihi gige hi. Gentehna bangin ah khanglui papite in natna satna, gimna tawlna, damlohna khat peuh a neih uh ciangin ah gen kha nuam pak het lo hi. Bang hang hiam cih leh sih pah ding donga natna gimna ahi a leh meidawi kingeksak vai ci-in ah tua bang natna satna khat peuhpeuh gen nuam lo hi. Tua bangin gen leh pasal vai lo cih bangin ah ngaihsun hi. A taktakin ah tua bang gimna tawlna natna satnate a kipat cilin gen in ah a hoih penin kidawm thei le hangin ah eimah kimetin eimah in damna metna a kingah zaw hi gige hi. Bangzah takin ah zuau gen thei i hiam cih leh i paunak ah kamsia sial liau, kamsiam sial lei sang ci hi. Kamsiam i cih limlim pen a man hi loin ah siam hi mai hi. Kamsiam pen a tamzaw zuau bulomtang hi zaw thei hi. A hoih lopi hoih teice, it lopi hong it lua mah si nge, a ngai lopi, a phawk lopi, lungdam lopi, gilvah lopi, a siam lopi, a kilawm lopi, kilawmsak, siamsak, gilvah ci-a gen, lungdam, hong phawk tei ngei ci-in ah kamsiam kipia thei hi. I sep tak het loh i kamsiam bek tawh zong thungetna kiphawk ni kici tangtang a, thungetna phawk cih thadah ei le ei in zong thu kingen zo den het lo hi. I nu le i pate, nu le pate i zuau khemna. I nu i pate in innkuan nuntakna ding gimpi tawlpi in na sem a, tate kiangah gim mah i ngei, tawl mah i ngei, haksa lua ei, ka lunggim lua ei, tawl lua i ngei, gim lua mahmah i ngei ci-in ah hong gen ngei lo hi. Hih gimna tawlnate a om lo hi lo a, ahi zongin a tate hong khem hi. A lim a al a duh lo hi peuhmah loin a tate hong nek ngaihin hong nesak masa a, khamval saguh keu peuh a limci lo, a ningneng teng peuh lim a sa zaw, a duh zaw kinei in, i neu lai-in tua bangte i nu le i pan a duh zaw sa takpi hi hang. Tua bangin ah i nu le i pate in hong khem hi. Tate gitna lohna, khialhna, mawhnate hong kikhel kha uh hen kisik kik theih nading ci-in ah lungsim tamzan in ah thu ngen hi mah ta se leh, tua bangin a khasiatna a tate tungah gen loin maisakin, ti hi teh ta aw ci-in ah kamsiam tawh tua bangin zuau phuak a, tate lungsim nasak loin, tua bangin a kikhel thei tate in mailam hunah nuntakna lam man tawnin midik suak kik thei hi. Tua ahih manin tua banga hong khem i nu i pate zuaute phawkhuai gige hi. Phawk kinken ni, mangngilh kei ni.